Bueno, muy buenas tardes para toda mi distinguida clientela. Servicio técnico Lavaflas, Andrés Selva, ya 24 añitos en el servicio al cliente, en Duitama. Bueno, tenemos una lavadora digital Samsung de 16 kilos. El cliente nos la envía por una falla que tiene un ruido al centrifugar. Entonces vamos a desbaratarle para saber qué es el daño. Más o menos el diagnóstico puede ser monedas o ganchos. Suele pasar la de que se va la varillita del brasier con el ruido, con el audio que ella me envió. Más o menos le dije que era el diagnóstico. Igual para hacer ese diagnóstico nos toca desbaratar la lavadora completamente. Entonces vamos a seguir. Aquí adelantamos algo para no hacer el video tan largo. Bueno, estamos viendo que esta lavadora también ya está de mantenimiento, porque se encuentra un poquito sucia. Entonces seguimos baratando. Una copa 10, es muy fácil. Allá sale el agitador. Vemos que esta lavadora creo que no le han hecho mantenimiento. Igual lo recomendable de esta lavadora es cada 2 años máximo. Entonces vamos con el cuadrante de la tuerca de transmisión. Por aquí ya estamos viendo como el dañito de la lavadora, porque la clienta no la envía por un ruido al centrifugar. Esta lavadora cuando la dejan mucho tiempo se pega. Entonces, ¿qué podemos hacer? Le podemos echar un poquito de jabón para que ella fácilmente vaya soltando. Como vemos, esta lavadora nunca había sido destapada. Está demasiado sucia. Entonces igual ya también encontramos que es el daño de la lavadora. Bueno, le echaron por aquí unas moneditas. Eso es lo que sonaba. Y por acá este ganchito, no sé, es como una agüita. Y ahí está el ruido. Bueno, ya le encontramos el daño. Igual también cuando pase eso, aquí le podemos quitar el filtro de la electrobomba. Y ahí salen los ganchos o las monedas. Lo que tenga metido ahí en el filtro. 20 minutos después. Cualquier cosa, Lavaflas, servicio técnico Duitama.